Sile tusan caan zongah hmunkip ka kip i ummi Pathian mithiang nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF program in online thawngṭha chimnak hi a ngaitu, thazaang a latu nan cungah kan i lawm hringhran ti ka hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Asiahcun tuzan ah thawngṭha kan i hrawmh dingmi i Bible cacang ka rak i thimmi ka vun rel lai i a pakhatnak cu Luka a ngan hlei sarihnak a hme pakul le 21nak ka vun rel ta lai. Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hika ah um hi khi ka ah a um khih an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu tiah a ti hna. Kan rel ṭhan lai i Mathai dal ruknak Mathai dal ruknak relnak pakua in Cucaah hi bantukin thlacam awkah a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thiang upat si ko seh, na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Tuzan i biatlangpi tar ka duhmi cu pennak, Pathian pennak timi te hi tawitein thazaang vun la hna selaw Pathian sinah thlacamnak ka vun nei ta lai. A thiang Pathian na min thiang thangṭhat tin um ko seh. Vawlei cozah zong nih pennak a ngeih bantukin van cozah kan Pathian a simi na pennak hi vawlei ah dirh na duh i cu na dirh khawhnak ding caah Fapa Khrih Jesuh hmangin na kan dirhpiak i Thiang Thlarau hmangin na kan hngalhter i cu pennak chung i lut kho ding nifa Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bawipa theihter na kan duh i coter na kan duh caah na min thangṭhat ko seh. Thazaang a latu biangaitu dihlak cu na thluachuah tlung ko seh. Jesuh Khrih min lawm tein thla ka cam si Pa Pathian. Amen. Awle Pathian pennak timi kan vun luh hlan te ah pennak pakhat ka vun chim lai i minung hi sual i a penmi kan si caah a pakhat pennak kan vun zoh mi cu Satan pennak ti si. Satan pennak hi vawlei cung kan um lio hrimhrim ah mit bakin a Satan pa cu kan hmu lo na tein cu pennak cu kan hmuhmi a si. Khuachia pennak ti hi kan Bible zungah kan hmuhmi a rak si. Cucaah lamkaltu 26 hleiriatnak zongah kan hmuh i hitihin si. Paul nih thawngṭha rak chimnak ah hitin a chim i Satan pennak in Pathian pennak ah kha Satan pennak in Pathian pennak ah timi biafang te kan vun hmu i cucaah cu pennak cu Satan pennak, sual pennak, muihnak pennak ti zong in a phunphun in Pathian bia ah a lang i Satan pennak in Pathian pennak i kan luh khawhnak dingah minung ṭhawnnak le minung thiamnak nin a ngah lo i cheuhra cheukha kan peknak in seh minung ziaza he chet i kan i zuamnak le Khrihfabu phu chung i teimak kan chuahnak in Satan pennak in kan chuak kho hrimhrim lo. Kan chuah khawhnak cu Fapa Jesuh Khrih vailamtah thihnak le thawhṭhannak Khrih a thisen a thletnak cohlannak lawnglawng in kan chuah khawhnak si. Kolosa ngan pakhat a me 13 kan rak zoh a si ahcun muihnak ṭhawnnak in a fapa pennak chungah him tein aan luhpi hna a ti. Amah nih cun te muihnak ṭhawnnak chungin a kan chuah i a dawtmi a fapa pennak chungah him tein a kan luhpi tiah kan Bible cathiang kan hmuh. Cucaah cu pennak fapa pennak chung i kan luh khawhnak ding caah a kan chuahtu cu hodah a si? Amah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin Satan pennak in Pathian pennak ah a kan luhpi. Hallelujah. Cucaah cu pennak cu a sunglawi tuk i pennak Fapa Jesuh Khrih cu pennak ah cun Pathian kha bawi a si i. Jesuh kha kan siangpahrang ah a rung cang i cucaah Jesuh i khamhnak a copiaktu cu kan dihlak in Pathian fa sinak ya thu kan co i Pathian pennak ah kan va lut khi si. Cu Fapa Jesuh Khrih pennak chungah hin Thiang Thlarau kan vun co i Efesa ngan pakhat a hme hlei thumnak ah nan khamnak thawngṭha kha nan theih i zum zong nan zum hnuah amah nih Thiang Thlarau nih cun hmelchunhnak a kan pek a kan ti. Cucaah Jesuh Khrih khamnak kan co ni in Thiang Thlarau hmelchunhnak kan co i cu Thiang Thlarau hmelchunhnak a comi cu Pathian fa kan si tehte khantu a si. Cucaah Thiang Thlarau a cotu cu Pathian fatak kan si tinak si. Roma ngan pariat hme hleinga hleiruk kan rak zoh cun Pathian thlarau le kan thlarau ka hmun khat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khan. Cucaah ther lengmang le lau lengmang i um hau loin kannih cu Pathian thlarau thawngin Pathian khi ka pa Abba ka pa ti auh khawhnak kan ngei ti. Abba ti cu Aramik pawl nih an hmanmi holh a si ti si. Jesuh nih Jesuh chan lio ah hin Karik pawl nih hin vawleicung hi an rak uk bal caah Jesuh chan lio holh an hmanmi cu Greek a si. Hi Bible cathiang an rak ṭial zongah hin Paul hi Greek holh a thiam tukmi a si i Greek holh in Biakam Thar hi an ṭial. Hebrew holh hi Biakam Hlun ṭialnak ah an hman. Asan hi ka zawn tiah Aramik kha a vun hmanmi hi a ruang cu Aramik pawl nih pa an auh tikah hringtu pa an auh tikah hnauh taktak tein pa asilole papa tiin maw an hnauh tuk i an biaknak biafang kha a vun hman i Cu ve bantuk thlarau fale hna zong nih Thiang Thlarau kan co ni bakin Pathian khi mi si loin ka pa tiah naih tein ngamh tein naih khawhnak kha Thiang Thlarau kan co ni an si. Cu Thiang Thlarau cu Khrih Jesuh khamhnak a cotu nang le kei nih kan comi a si. Thiang Thlarau nih hmelchunhnak kan thinlung ah a vun kan pek i cu Thiang Thlarau kan co ni in Pathian fa kan sinak kha tlau loin Pathian nih a hmelchunhnak a kan chinchiahnak a si. Biakam hlun ahcun Israel mi kha cuarpar tan in a rak chinchiah hna i sihmanhsehlaw kannih kan chan cun cuarpar tan in si loin Gentile mi kan siah Judah mi siah Pathian fanu fapa dihlak cu lenglei cuarpar tang chinchiahnak cun Thiang Thlarau i chinchiahnak kha Pathian fa kan sinak cu si. Hallelujah! Cucaah Pathian pennak i kan vun luhnak cu Thiang Thlarau kan co ni kan Pathian pennak ah kan va um khi a si. Sihmanhsehlaw cu Pathian pennak kan timi ahin Pathian fa kan si hnu ahin Pathian nih a kan pen lo bantuk hin kan um tawn. Zei ruangah tiah cun taksa sinak taksa duhnak nih kan nun hi a tei tawn. Cu taksa duhnak nih minung nun a tei ahcun Thiang Thlarau kan ngei lo si loin Thiang Thlarau ngei ko bu in kan nunnak ah Pathian kha a bawi lo i Pathian nih kan vawlei pum ha a pen lo. Kan thlarau caah cun khamnak cu a si ko natein nifa kan nunnak ah kan thinlung siseh, kan taksa siseh Pathian nih a uk kho lo, a pen kho lo. Cucaah kan minung sinak ah kan Pathian pennak muisam a lak lo tikah kan zumtu hawi hna nih siseh, cun zumlotu hna nih kan nun an kan rel i a kan zoh tikah hin an kan zum lo. Zei ruangah tiah cun Pathian ziaza kan nun i a langh lo tikah hin Pathian muisam kan ken lo tikah Pathian fa si ko bu hin Pathian sunlawinak a lang kho lo i piangthar lo bantuk bantuk hin kan lawh caan tampi um. Cucaah nifa kan nunnak i kan herhmi cu Pathian pennak timi hi thlarau i a co lawng ka si loin kan vawlei taksa le kan thinlung nih a co a hau i cu thinlung le taksa i a conak ding caah zeidah kan tuah lai timi hi vun langhter ka duhmi a si. Cucaah Pathian pennak cu khoika dah a um ti hi a pakhatnak ah vun langhter ka duh i a umnak a hmun kan theih a hau i Luka a ngan 17 a me 21 nak ah Farasi mi hna nih Jesuh kha biahalnak an tuah. Cucu zeidah an si an biahalmi cu ti. Pathian pennak hi khoika dah um? Pathian pennak cu khi ka khin a um, khi ka le khin a um an ti lai lo. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu a ti. Cucaah Pathian pennak cu hmuh khawh lei ah a rak si loin a lang lomi kan chung lei ah a rak i phum i cucaah Thiang Thlarau kan ngeih khan minung chungah van pennak kha a rung lut i van pentu pa Pathian kha a rung lut i kan thlarau ah bawi sinak ṭuan dingin a rung ṭhu i kan thinlung le kan taksa hi a nawlngeihnak tangah a pennak si dingah hin a hmanmi a si. Cucaah Thiang Thlarau a ngei lomi nih Pathian pennak ah lungua lu khawh a si lo. Cucaah Pathian pennak timi cu Thiang Thlarau nawlngeihnak ti zong in khatalei ah chim khawh a si. I Pathian pennak hi rak ngai kan vun peh te kan vun peh thluahmah ko lai i nifat nun pennak timin a pakhatnak a vun langhter ka duh i nifat nun i Pathian nih a kan pennak cu khamnak a co cangmi nih a si. Cu khamnak kan co ko buin kan nunnak i a langh lonak a ruang cu tisa sinak asilole Pathian nawl kan ngaih lo ruangah kan ziaza ah Pathian muisam a lang kho lo. Cucaah Pathian ziaza timi hi Pathian nih a duh bikmi si. Kan ziaza kan kokek nunphung hi hrawh thluahmah i amah ziaza i a sa thu thlen kha Pathian nih a duhmi si. Cu Pathian ziaza kan nunnak a langh tam paoh cun Bawipa kha a sunglawi. Cucaah Pathian pennak cu kanmah chungah um i kan nun remtu dingah Thiang Thlarau i van ah si loin kan chungah amah a rung ṭhu i amah nih Pathian phung le lam kan zulh khawhnak dingah ṭan a kan lakpiak i a kan cawnpiaktu dingah kan chung le hmuncia yi hmu cawnpiaktu sayaci bantukin a rung umnak si. Cumi cu a aw kan ngaih a si ahcun a nun kan i hrawmnak kha a lang lai. Kan minungpi sinah Pathian ziaza a langter ta Bawipa a sunglawi lai, Satan a ningzak lai. Cucaah Pathian pennak hi kanmah a um. Cucaah Pathian pennak cu khoika dah um? Kanmah chungah um. A pahnihnak ah Pathian pennak cu zeitindah kan luh khawh lai? Ah, zia tunai kan lut na ti si lo maw? Si e, kha cu thlarau i khamnak kan vun co bak ah Pathian pennak cu a va si cang ko. Thlarau khamnak timi um i minung ah taksa thinlung thlarau kan ngei i kan thlarau hi khamnak a co hmasa bik tu si. Kan thlarau kha Pathian he ai peh tikah kan thlarau cu vanram kai bak ding cu si. Sihmanhsehlaw kan taksa le kan thinlung hi Pathian nih hin pen a duh caah thlarau khamnak men kha a za lo i nifa kan nunnak ah a ziaza langhnak ding ahcun kan thlarau ah si loin kan vawlei taksa hrimhrim ah a muisam langhter a duh. Cu a muisam a langhternak dingah vawlei ah a pennak kha dirh a duh ruangah Thiang Thlarau cu kan chung a rung nung cu si. Cu Thiang Thlarau a nungmi kha kan nih nih kan vun kan minung hawi sinah le kan zumtu hawi sinah le zumlotu sin kan langhternak ding caah zeitindah kan langhter lai? Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu Matthai 18 chungah hitin a chim. Vancung pennak chungah luhnak ding caah a tahchunmi cu ngakchia bantuk nan si lo ahcun a ti. E kha ngakchia a tahchun cang. Ziah ngakchia ngelcel cu a tahchun? Ngakchia timi lungput cu zeidah a si? Annih cu ngakchia nun cu an nu le pa ah lunghrinnak pakhat ngei lo an nu le pa hi an bochan bak. Fale a ngei ciomi nih cun kan theih cio ko. Kan fale nih hin paṭhawng kan si le si lo hi an zohmi si lo i padawh kan si le si lo hi an zohmi si loin an nu le an pa paoh cu zeizong za tuah kho si ti hi fale hna nih cun an zumh bak caah pale hi duh paoh in kan hal. A caan ah motor ka duh an ti, meithal ka duh an ti, a zei le zei hi an duh paoh, an hmuhmi, an tonghmi, an hngarmi paoh kha an chim. Kan ngeih le ngeih lo kha lung an hngal lo. Zei ruangah? An lungthin a tiang i pa le kha an bochan bantukin minung zong hi Pathian fa kan si nui pakhatnak i a herhmi cu ngakchia bantukin lungthiang te Pathian hi a dih umnak kan bochan mi hi Pathian nih duh. Bochan kan timi hi a chim a fawi naten a ngaingai le tui a hin dawkaw kan bochan kho taktak lo cu. Atu lio zawnnak zong ah hin aw ningṭi le thlalau khin kan um i Pathian bochan ding cu cu. kan thei lo zong so kan thei ko na ten vun bochan ding ngaingai hi kan thei lo. A biakam zong kan bochan ngam lo i a biakam kan bochan ngam lo tikah cun Pathian kan pehtlaihnak a cat tinak a si. A biakam a fekmi kan bochan ngam ding hi a biapi tuk. Theihfian lo ruang le hngalhfian lo ruang zong ah hin kan bochan ngam lo zong a si kho men. Cucaah Pathian biakamnak a bochanmi a simi nunnak hin lunghrin ding pakhat a um lo i cucaah Pathian aa bochanmi cu an lam a tluang i Pathian bochanmi hi cu Pathian nih anmah caah an zeizongza sinak Bawipa nih a langh a langh zungzal. Cucaah Jesuh hrimhrim nih a chimmi cu thaizing kong ah nan lungre thei hlah nan ei nan din kong ah nan lungre thei hlah kha rak zo van nih a zuangmi pithlung pakhat hmanh khi Bawipa nawl loin a tla lo ti. Pithlung khi Bawipa nawl loin a tla lo ti hei si ko. Pathian nih hin a va ti kher kher ve asilole a cipciar taktak detail a tesik taktak van i a zuangmi pithlung hman khi dawkaw a zuan le zuan lo kong hi a thei a tlak le tlawk lo kong zong hi a thei. Cucaah zumtu a fale cu khun taktak in a hlei khun in Pathian nih zeitindah a mit falai bantukin kan zoh ti. Zum lo tu a zoh ning le zumtu piangthar a zoh ning hi ai thleidan. Pathian nih van le vawlei a uk dih i zumtu le zum lo tu thleidang le ni le ni ni a tlanter ruah a surter hi cu general mi vialte a ṭhatnak si. Sihmanhsehlaw a fanu le a fapa khun taktak i bia a kan kammi ca cun zeidah a si? Kan samfa tiang na rel dih a ti. Hallelujah. Cucaah Pathian bochannak nih hin zei paoh hi a rel dih kan samfa man cu tluk i a rel a si cun thaizing ka ei ding kong tiptu ka ei ding kong ka bawa ca hin amah khan a si lo maw? Hell ti a kan luatter tu nih cun nifa pawcawmnak le fen le ei kong le ei le din kong zong hi amah khan si lo maw? Si ho nih amah Pathian nih amah a khan. Cucaah a fale hna hi kan rum dih lai ka tinak lei cu si loin mualpho kan si ei le din kong zongah thaithawh le zanriah kong le zei paoh ah kan ei din kong ah siseh a lam kip in kan Pathian ai hrol i ai telmi si. A zumtu ti men lawng si loin a bochantu ngakchia lungput bak i pa a bochantu Pathian nawl a ngeimi caah cun zeihmanh thlaphan ding um lo. Asiah kan zaw kho maw? Zaw kha ve. Bawipa nawl ngeihnak tangah zei paoh um i kan zaw kho lo tin amah khan cik kan pekmi si loin Bawipa nawl ngeihnak tangah cun zei paoh Pathian nih a siannak lawng i a phanmi a si ti hi lunghrinh um le kan uan khan bak cun Pathian ah hin vuivai ding pakhat hmanh a um lo. Cucaah Pathian pennak chungah hi cun Pathian lunglung lialiai bochannak a si ti hi fiang tein hngalh a si ko. Cucaah Pathian nih a kan cawmnak hi khuaruahhar taktak a si ko. Cucaah tutan i zawtnak ruangah vawleipi a lau lio zongah Pathian fanu fapa hna minung cu thlaphan hmang si si a hmaan na thlaphan ka sual tiah mawhchiat a si lo nain cu thlaphang nun kan ngeih ruangah nan thinphang hlah ti bia cu Pathian nih a kan peknak cu a si. Cucaah hin a pakhatnak ah Pathian pennak chung i a khuasami nun i step pakhatnak i kan nganh lo dingmi cu Pathian bochannak a si. Zei paoh kan tuahnak ah Pathian bochannak hi a si timi hi tuzan ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Cucaah ngakchia timi cu lunghrinh ding a nei lo. A nu le a pa kha aa bochan i a thinlung kha a thiang. Thinlung thiang tein ngakchia can um kha. Cucu Pathian pennak chung i kan luh khawhnak step si. Pahnihnak, toidornak. Minung hi Satan thlaici kan sem ruangah toidor hi kan kai kan chim tluk khin a rak fawi lo. Mah le zawn tawk te hin kan i uah dih. Kawl holh vun hman ahcun manah. Kanmah le zawn tawk ten manah timi i uahnak te kan ngei dih. Khuaruahhar taktak si. Zei ruangah hi manah timi i uahnak te thlaici hi khoikan dah a kep i khoikan dah a rat? Satan thlaici mah sinak i lungtling lo Satan nih a ziaza vancung pennak ah Satan hi kum sau nawn a um i kum zeizat a um ti Bible nih a fian lo. Cucaah Satan hi cu Lucifer ti hi a min bunh a si. Satan a rak si hlan ah Lucifer a rak si. Cu Lucifer a si cu mawinak ah Pathian nih special bakin Pathian changtu bakin mawinak i ṭamhmi si. Diamond lungman sung pakua bakin ṭamhmi si. Lungman sung pakua hna vun ngeih cu a sunglawi tuk te. Cu pakua bakin ṭam a si. Fimnak zong ah hin amah nak i fim um lo, Pathian pakhat lawnglawng fim. Fimnak ah Pathian changtu, dawhnak ah Pathian changtu, rumnak le dawhnak zong ah Pathian changtu a si ruangah uknak lei zong ah cherub a si. An phuaih hmin hi cherubim an ti. Cherubim lakah mah hi a cung cuang bik, a sang bik, van cozah kuttang ah a nuam bik, uknak ya ṭhu ngan bik a si. Zeidah an rian ṭuanmi? Annih cu thaithawh zan riah ei a um ve lo. Pathian kha sunparnak an pek i Pathian an rennak cu thangṭhatnak a rianmi an si. Isaiah dal ruk chungah kan hmuh. Pathian ṭhutdan kha an vel hna i Pathian kha sunparnak an pek. Cu sunparnak petu khongsong phuaih a si. Cu Pathian sunparnak a pemi phuaih lakah Lucifer hi a ngan bik si ko. Vancung Pathian bawi ṭhutdan cu an vel i an thla in thla thlaruk an ngei cu thla hnih an zuang, thla hnih in an hmai an hmai an huh, an ke an huh. Cuticun an zuang i an vel i Pathian sunparnak an pek. A thiang, a thiang, a thiang ti. Cuti an pekmi a vun hmuh tikah kei zong hi ka za ve ko lo maw tiin amah ya thu a sinak kha a di a riam lo i Pathian ya thu cuh duhnak a ngei i Pathian ah va can kha a duh ruangah sertu Pathian a doh i cuticun a lungput ka zeidah a rung um ti Pathian bantukin ka um lai tiah Isaiah a ngan 14 relnak 12 ah kan hmuhmi a si. Vancung ah ka kai lai ka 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 tiah khan Pathian Pathian lawh duhnak a neih ruang a donghnak i a hmuh cu zei a si? Pathian cungnung bik Pathian bantuk ka um lai. Cu lungput a ngeih ruangah a tuah man a tuah lo, a lungput a ngeihmi kha Pathian nih a duh lo. A let khan lo hrimhrim Pathian nih. Zei ruangah sunparnak a pek ciami Pathian sunparnak lak rih a duhmi a hakkauh tuknak ka si. Phundang kan chim ahcun nei ngan ji a lei ai uah i Pathian ṭhutdan chuah duh ruangah khai ai uahnak kha a tlaknak cu si. Cu a rung tlak ruah Lucifer lawng nih maw a ngeih si hlah. Cu Lucifer nih a ngeihmi thlaici cu minung chungah a rung lut i sualfa kan si ruangah mah tawk tein kan diriam kho lo. Mi nun kan hngar, mi an hlawhtling paoh le nahchuah kan hmang. Mi hlawhtling paoh khi kan nahchuah, mi dawh deuh paoh hi kan chim, zei kan chim kan rel. Kanmah nak a cung a cuang deuh paoh paoh kan zai hnawn ah kong kan cei an chiatnak hi kan thei ko. Kan theih ngai cu. Amah pa cu aa dawh tuk naten asinain ai dawh tuk na ti naten aw a zia cu cutin dakaw si a rum tuk naten a rum tuk naten cutin a si tiah a ha kuat pahnih khat tal cu chim ding na thei hrimhrim a si bak ko tiah a ṭhatnak i aa pe hmuh nakin a chiatnak in hnuh le dawh hi minung ziaza nih kan ngeihmi a si. Cucu khoikan dah rat? Satan Lucifer ziaza si. Cu Satan Lucifer ziaza cu minung chung nangmah le keimah chungah a um ruangah Pathian pennak chung i nifatin kan va luhnak ding dawnkhamtu cu i porhlawnak a si. Kan i toidor kho lo. Cu toidor khawhnak ding ca hi a biapi taktakmi si. Cucaah Pathian pennak chungah hodah a ngan bik lai tiah Jesuh nih a ti. Zultu hna nih biahalnak an tuah tikah van bawi pennak Pathian pennak chung a ngan bik dingmi cu nan lak i a holh kho bikmi, ca a thiam bikmi a ti lem lo. Zei a ti? Nanmah lak i sang bik si duhmi cu nan sinah a niam bik si hmasa seh a ti. Pathian pennak kan luhnak ding i innka kan va luhnak ding ahcun toidornak te si. Toidor nun nih kan zoh ding cu Bawipa Jesuh Khrih nun vun zoh tau seh. Bawipa Jesuh Khrih Philip a ngan pahnih a hme pasarih le pariat kan vun zoh. Ani cu Pathian bantuk i hramhram um ai tim lo. Amah le mah kolong bakin aa tuah te. Cucaah tiah toidornak kha aa lak i ti. Thi tiangin nawl a ngai ti. A sullam cu Jesuh bak hi Pathian a si. Van sunparnak i thommi a si ko naten minung pianzia kengin minung ah a rung can tikah zeidah a kaltak? Sunlawinak a kaltak? Van nomnak vialte a kaltak? Mi nih upatmi sinak vialte a kaltak i sifak bik dirhmun ah a rung i cucaah a chuahnak zongah Bethlehem cawrawl inn ah a rung chuak i a nun chungah inn le lo nei loin a vaivuan. Zei ruangah? Pakhat pa nih kan zul lai ti ee na ka zul kho taktak lai, keimah ka zultu ding kei cu aw zei ka si, luretnak le luchiahnak hman ka ngei lo, Cingnia nih ku an ngei, va nih bu an ngei. Kei cu aw luchiahnak hmanh dawk ka ngei lo hi na ka zul kho lai maw ti. Cu tiang a sifaknak hi zei ruangah ai toidor ruangah a si. Minung a sersiammi minung nakin niam in ai tuah tinak si. A si toidornak sullam cu zeidah a si? Kanmah nak i level a niammi, rank a niammi hmai i kun thiamnak hi si. Nihin Laimi toidor kan ti cu zeidah a si? Kanmah nak i a bawi deuhmi, kanmah nak i a cungcuang deuhmi saya pakhat khat million ngan se cun toidor cu a har lo law law. Kha pawl cu toidor si lo cu cungdor si cu. Kanmah nak an thiam ca kan zah hna an tangah an rianṭuan kan har lo. Mithmai ṭha kan pe. Bawi deuh an hei si ahcun, mirum deuh an si ahcun, thilpuan ṭha deuh an neih si ahcun, ruahchannak kan ngei i khatin an hmai ah kan i toidor. Kha ka toidor cu a si ve ko nain Jesuh toidor he kan khing kan thla cun a si naisai lo. Cu toidornak hman Pathian lungtong toidornak cu mah nak i upa le mah nak i mirum le mah nak i cathiam mifim hmai toidor si loin reng a niam in nuhmei santlai lo ngakṭah an si ah maw level a niam mi te va dawt thiam le zohkhen thiam kha si toidor. A kun i va kun phun i yinci mu pakhat bantuk i mi hmai va kun kha si lo kha cu Kawl yinci mu pakhat a si. Toidor nun cu kun i action hi ti a piah lei kha si loin nun a si. Cucaah Jesuh nih mi a renh ning kan zoh tikin mi bawi ṭha ṭha tlanghmai ah si loin a niam bik a simi misual hlawhhlang an timi hman hi dakaw rawl eipi le cohlan thiam in mi a va renh cu renh a si toidor cu. Cucaah Pathian pennak chungah cun zeidah a si cun mi nih an herhmi kanmah nak san a tlai lomi pawl misifak hna maw, mirethei hna maw, nu a ngei lomi, pa a ngei lomi maw, an herhbaunak zawn te thilpuan in maw, bia in maw an herhmi va thlak, va zohkhen, va dawtnak khi si. Dawt cu pek a si. Chawva thengtheng ka ti lo, chawva ngei lomi nih cun taksa bak i kan rennak zong a um ko lai te. Cucaah Jesuh nih toidornak uniform ai hrukmi hi lenglei angki ah si loin miharsa le santlai lo nih Farasi pawl nih an nekmi pawl vialte rawl a eipitu le aa zohkhennak hi dawkaw toidor uniform hman si cu. Cucaah tuzan ah Pathian mithiang hna toidor kan timi hi lihcin khan tuah phun i tuah i cheng i rilh le toidor kan si khawhnak ding caah vawlei lak i a long i long phun khi a si lo hrimhrim ti zong hi vun langhter ka duh. Toidor ruangah toidornak cawnnak i vawlei longh ciamam hi a si lo kha kha cu hruh le molh a si. Kha ti khan kan Bible ah cawnpiaknak a um lo. Jesuh hrimhrim nih zong a kan cawnpiak lo. Paul toidor bik kan vun zoh lo. To Paul hi Saul ti si million ngan si cathiam a si. Cawnnak sang a si. Jesuh he an i ton cun a min hmanh ah Paul ti si. Paul ti cu zeidah mi hmete ka si ti si. A hlan min cu mitlangpa ti rak si. Atu a min cu mi hmete ka si ti. A sullam cu ai toidor. Jesuh Khrih dah ti lo cu porhlaw awk ka ngei lo a ti. Ai porhlawnak a fim le a thiamnak le a cawnnak le a degree vialte cu a thlak dih i vailam tah ah an nun a ai hmuh fian ruangah a min hmanh a pu ngam lo i Paul a ti. Nihin ah kan min hi thleng dih hna u ka tinak cu si loin Pathian pennak cung i uniform a ṭha bik midang rennak cun pulpit cung i thawngṭha chim thengtheng a si lem lo. Cacawn ni khan ni hnih ni thum ni li ni nga ni ruk i kan ngeihmi ah aho dah a herh a baumi ti kan hmuhnak zawn te i famua suat bantuk i va suat i an herhnak zawn tuah ngam, pek ngam kha pawl kha toidor cu a si deuh. Cucaah Pathian pennak kan nunnak a langh khawhnak ahcun kanmah le kan i thlak tam paoh i midang midang usa kan pek ngamnak hi toidornak cu a si. Cucaah Pathian pennak chungah cun cathiam a si lo. Cucaah Pathian pennak cu zei si ti ei le din a si lo a ti. Rom ngan 14 a hme 17nak ah a rel in ka vun in rel piak hman lai i Rom ngan 14 a hme 17nak ah cun hitihin a kan cawnpiak. Pathian pennak cu ei le din menmen hi si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh a ti. Cucaah Pathian pennak hi ei le din sawhsawh men si lo, dinnak, dinnak le daihnak le Pathian Thiang Thlarau pekmi lawmhnak a si a ti. Cucaah Pathian pekmi Pathian penmi timi cu innpa chakthlang an kong va ceih lem lengmang kha si lo. Hey, Pathian minung le a hlei in thawngṭha biachimtu hna hi pulpit tlang hi kan i uahnak le mi kan cawnpiaknak a si tawn. Asinain pulpit tlang hi cu a niam tuk. Pulpit tang i kan ṭum hnu ah kan nun hi an rel lai. Pulpit tlang i thawngṭha chim tam cu vancungmi bantuk kan i dawh lio caan a si. Cu nak i a biapi cu thawngṭha kan chim lo lio i kan khuasak umtuzia hmurka in tuahsernak kan langhtermi a biapi deuh. Zei ruangah thawngṭha chim lio cu siṭal taktak kan i ṭop lio si mi nih an kan cawisan an kan zoh lio caan cu si. Thiang Thlarau nih a kan thomh. A sihmanhsehlaw kan ṭum hnu ahhin nuhmei sin i kan lungput, miharsa sin i kan lungput. Khua pakhat ah thawngṭha kan rak chimnak i ka theihmi cu mipa pakhat kha a rung ṭum i thawngṭha chim kha milian ngan mitlang taktak si an upat ngaingai. A rung tlum i mipa mihrut deuh nih a kut a tlaih. Siapa tiah a rak tlaih le hei na kut thur rak ka tlai hlah hei nan ni tlaih ding ka si lo a ti an ti kha. A thawngṭha chim cu a ṭha tuk na ten a rung ṭum tikah cun hei nang kut thur tiah a vun nek kha. Ka thil mete bantuk ai lo na te in Pathian hmai cun a palh. Zeiruang Pathian nih hin lenglei a zoh lo. Minung hi mi hrut deuh kan si ah pianpi i a hrut deuh kan si ah dawh lo kan si ah sifak kan si ah khi pawl vialte Pathian nih a dawt dihmi level pakhat in a kan dawt. Kei a ka dawtu le anmah a dawtu ai khat bak. Minung lawng nih kan ṭhen. Minung dawtnak cu ai ṭhen dih. Pathian dawtnak cu a niam bik tiang lungput nei, a niam bik a dawtu bantuk si. Cu Pathian pennak cu kan chung i um ahcun kan thinlung kan i tlansannak, kan i porhlawtnak thlak i kha mihrut pa san a tlai lomi kan tim vialte zong mithmai ṭha kan peknak kha a si. Phaisa a tomtom i va ṭhen kan ti lo. Kha kut kan tlaih khan zeidah a poina um? Aw, mithmai ṭha kan peknak a thinlung kan ti dam lawng si lo, Pathian a lawm cu. Cucaah Pathian pennak kan timi hi thawngṭha chim thiam a si lo, thlacam thiam ciam a de tiah he chete van hla e tiah van hla kan ngeihmi lawng hi a rak si lo. Kha nihin ah ka langhter duhmi cu Paul zong nih a rak ti kha, holh phunkim rak thiam in van holh man na thiam ahcun zumnak zong a ṭhawngpi na ngeih hmanh ah dawtnak na ngei lo cun san na tlai lo. A chuk cu dawtnak si. Cucaah Khrihfa nun ah hi cun maw a lenglei a langhnak si lo, dawtnak hi a sang bikmi cu si. Cucaah cu dawtnak kan ngeih a si ahcun Pathian pennak kan nunnak i a langhnak kha mi sinah kan par dawh bantukin a par lai, a hmui chinchin lai cu a si. Cucaah Pathian pennak khoika dah um? Si kanmah a um. Cu kanmah i a ummi hi Pathian ziaza hi mi nih hmuh an duhmi si. Cucaah nifa kan nunnak ah ngakchia lungput pakhatnak. Pahnihnak ah toidornak lungput uniform kan ngeih hau. Cu toidornak cu khuate na luh ah, khuapi na luh ah na angki bantukin na ai a si ahcun na nun ai dawh lai. Pathumnak, Pathian dinnak ziaza. A ziaza cu zeisah dinnak si ko. Dinnak si. Dinfelnak kha a tlaih lai. Sual a hual lai. Ngaihthiam dingmi a hmuh cun a ngaithiam lai. Kan sualnak vialte cu vailamtah ah Jesuh Khrih hmang ngaihthiam kan si nain nifa kan nunnak kan tuahsernak ah direct a ngaithiam lo. Kanmah nih sual kan phuan theng dingmi a um rih. Johan cakuat a ngan pakhat a hme pariat pakuanak ah kan sualnak kan phuan a si ahcun a kan ngaithiam tiah ti. A tawinak in kan chim ko lai. Kanmah nih kan phuan herhmi a um. Kha pakhat. A pahnihnak cu kanmah zong kan sual lo ngai zei si kan phuan zong herh lo hi midang sual kan cung i thin a kan hantertu, zeimaw zeimaw ruang i lung a kan fahtertu pawl kanmah cung i thil ṭhalo tuahmi hna kan theih tikah va ngaihthiam ka si. Kha ka vancung pe Pathian vanram kan kai khawhnak dingah a si lo nin nifa kan nun Pathian pennak ah midang ngaihthiamnak hi a si. Hihi Mathai dal ruk i Jesuh i cawnpiakmi a si. Micheu nih cun hi cawnpiaknak Mathai dal ruk ta hi nihin i kan hman dingmi si lo, Khrihfabu chan ta si lo, kum thawng pennak zong si, a cam zong cam ding si lo, a rel zong rel ding si lo tiah an hlonh. Khati men cun a si lo. Kha Jesuh nih zultu hin Pathian sin i thla nan can vancung khuai um kan Pa na min upatnak lianngan um ko seh, na pennak tlung ko seh an timi hi kum thong pennak a ra te lai dingmi pennak lawng ta si loin kha zong cu ka al lo, ka vun chim te lai hi a vun di ah cikhat tein atu nifa kan nunnak hrimhrim ah Pathian pennak a lang dingmi si. Cu pennak cu kan thlarau ta an hmu kho lo caah kan taksa i kan thinlung le kan taksa i Pathian ziaza a langhnak ding caah si. Cucaah hi thlacam ah hin a rak herh ve ngaingai si. Cumi ding ahcun a tawh le a innka cu zei si? Toidornak si. Cucaah midang ngaihthiamnak timi hi a rak biapi tuk. Hi ka zawn tiah keimah zong nih ka ton pah lengmang mi zong a um ko. Midang ngaihthiam hi a fawi maw? A fawi lo hrimhrim. Sinah a fawi le fawi lo si lo. Hi midang kan ngaihthiamnak nih a theipar cu cu kanmah cung i kan kong hna maw an hei ceih na theih tuk na si lo nak a phunphun an ceih lai i va zai hnawh le va chuahchalh nakin Bawipa nih theih ka ngaithiam ko tiah ngaihthiamnak nun kan hlan i Pathian lung ai lawm i Thiang Thlarau kan cungah ai lawm i ṭhawnnak in kan khat ko. Voikhat ah mi pakhat thawngṭha chimtu pakhat a um i Pathian sinah thla cam lengmang i ṭhawnnak a hal lengmang ti si. Aw ṭhawnnak ka pe ko, Thiang Thlarau ṭhawnnak ka pe ko ti si. A nunnak i a rak phanmi pakhat cu a si, ṭhawnnak na duh ti ti. Ṭhawnnak a duh i a phi a hmuhmi cu Pathian nih a nunnak a chimmi cu na pa kha va ngaithiam ti si. Na pa na ngaihthiam lai ti. A pa kha zei bantuk dah a pa nih a hmet lio ah ngaknu a thiam lo ah a pa nih a rak ihpi tawnmi a si cumi nu cu. A pa nih a ihpi lengmang tikah a thinhungmi cu a pa cungah a thinhung. Vawlei cung minung lakah a pa hi a huat bikmi a si i cu a huat bikmi kha a si tikah cun zeiti ti awk ṭha lo, ka ngaithiam kho lo ti si. Sinain a donghnak ah Thiang Thlarau nih a cawnpiak tikah siseh a ti. A pa cu a kawl i a pa cu ka pa a ti, a va kup i kan ngaihthiam e tiah a ti i cutin a fak. A pa nih cun a fanu ngaihthiamnak a tak i a vun hmuh tikah ai lawm tuk i a kekkuai si. Cu tikah Thiang Thlarau zong a cungah ai lawm i cumi thawngṭha chim cu khuaruahhar bakin a let in Bawipa nih a hman ciammam i cuticun vawleicung minthang zong a si. Tha cucu nihin ah vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun midang sual ngaihthiam hi a rak biapi tuk. Kha thlacam minung hna, thlacam minung zong hi thla kan cam lawng hi lo, thlacam lengmang i nun ai remh duh lomi hi Pathian pennak ah luh har ngaingai. Thla kan cam i kan zai lengmang ahcun zeihmanh a phi kan hmu lo. Thlacam timi cu nun a si i nun remh hleng lo i thla kan cammi hi cu alaka a si ko. Nawl ngai ṭung lo i thlacam hi pakpalawng lawng te a si. Kha cucaah hin kan nun hi remh hmasa hna usih law kan fanu kan fapa hna kan duh an tlin lo rua he thate va rak va zai lengmang kha siloin Pathian sin i kan ṭahnak hi kan nun kanmah kan i rem. Thlacam ti cu midang va sersiam siloin kanmah sersiam hmasak si. Kan nun kan i sersiam paohpaoh a si ahcun kan thlacamnak kha hmual a ngei zungzal lai. Mi ho ho maw hei ngiar pah lengmang le ho ho maw kong hei ceih pah lengmang le ho pastor maw, ho evangelist maw, ho singer maw, ho ho maw va zai pah lengmang i au lengmang i Bawipa Bawipa kan timi hi Pathian lungtling lo. Midang sualnak lawnglawng coih lengmang i mi sualnak lawng hmuh lengmang i mah le mah ai toidor lomi Pathian pennak an lut kho lo. Cucaah Pathian pennak kan timi cu nifa kan nunnak i toidornak uniform hruk a si. A donghnak ah zeidah a si ti cun Pathian pennak pakhat cu zeidah a si? Kum thong pennak ti si. Cu kum thong pennak cu tu hi Mathai dal ruknak i Jesuh nih zei kan ti lai? Vancung khoi um kan pa, na min upat um ko seh, na pennak tlung cang ko seh tiah mi cheukhat dispensation kan ti, caan ṭhen ning a uarmi a um i kha caan ṭhen ning kalpi mi zumtu cun zei si ti kum thong pen kan hmailei kan ton te lai ding mi kong kha a si ti si si ko. Asinain kum thong pennak timi cu tu hi a si rih lo. Jesuh a rat ṭhan te tikah a si lai i cu Jesuh rat ṭhan te tikah cun ka tlang thiang ah cun minung hi kan i rem dih lai i Satan ka khur ah an thlak dih lai ti. Biathlam a ngan pakul ah na rel lai kha a rel cu kan rel ti lai lo i Biathlam a ngan 20 ah khan kum thong pennak Jesuh a dir tikah Satan kha um ti lai lo. Vawlei cungah Satan ka khur ah an thlak dih lai caah tukforhtu um ti lai lo caah khan pennak ka nuam tuk lai. Jesuh nih vawlei a pen dih lai caah minung le minung hi ral a um kho ti lai lo. Cun minung le saram zong kan i rem lai. Rul zong nih mi a cu ti lai lo. Lente an celh lai ti ngakchia he luan lente an celh cang lai ti. Nihin ah cun kan i rul he lente celh a ngah rih lo. Saram he lente celh a ngah lo. Saram he hmunkhat i len ṭiang ah lo, cakei he hawikom vai ser hmanh na ser kho rih lai lo. Rul he hawikom va ser, vom he hawikom va ser, lungua a ngah rih lo, a ruang ca a caan a phak rih lo caah a si. Nihin cu vel ngeihnak chan a si. Thiang Thlarau nih a kan pen ko i kan taksa cung i cui Pathian pennak ziaza a langh ding lawng a si. Saram he i hawikom ding hi cu a ngah rih lo. Cucaah Pathian bia si ko nain a caan a tling rih lo. A tlin te caan a um te lai. Cucu kan hmailei i pennak pakhat kan timi cu si. Nihin i ka chim duhmi cu Pathian pennak cu kanmah ah a um. A pahnihnak ah Pathian pennak cu khoika ah Oh, kum thong pennak si. Kan nih zumtu mithiang hna van kan kai lai i kum thong pennak ah Jesuh Khrih nih amau thiang dirhmun i a a kan luhpi te tikah cu kum thong pennak chungah cun zumtu mithiang par cu mo thar kan si lai. Israel mi he i hawikom in nang le kei ti miphun thleidannak um bak lo le remnak siangpahrang sinak kha ka lawng i chim si loin vawlei hrimhrim ah remnak a ser lai i vawlei ka ba takeng chan i ka ba ci hi a run dirh lai. Cucu kum thong khat lawng si kan tat a um zungzal a si rih lo. Cu kum thong pennak kan tat ahcun kan luh rih lo caah atu hi a nai tuk cangmi si. Cumi kan luhnak a nai tuk cang. Asinain cu kan luh hlan ah a herhmi cu nifa kan nunnak ah Pathian pennak muisam hi langhter ko sih. Cucu langhter kan vun duhmi a si. Tuni i a rami tuzan i Pathian nih bia a ngaimi fanu fapa hmunkip ka ke ummi hna hi pennak phun hnih te hi kan theihthiam ding ka duh. A pakhatnak cu Pathian pennak cu nifa kan nunnak ah kan langhter dingmi si. A pahnihnak ah cun kum thong pennak si. Khaka cu kan nih langhter le langhter lo a caan a phak tik i kan va luh te tik i a tak i a tlamtling dingmi a si ti hi tuzan ah kan chim khawh tawk si selaw Pathian nih a bia kan chimmi kan dihlak ca Pathian thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si. Peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Tihi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si.